Liga und Arab sind in Liga. Magic Pistol Lab. Lähd maan tuohon. Kyllä torin takaa. Vasakko takaa. Ai siinä. Sen teikö vittu. Yks on maas, yks on maas. Nyt sit teikin. Hiili, oo aina meni sinne. Ei, kellatorni juures kaa, kellatorni juures kaks tyyppi. Kaka puolella. Minne maija, minne maija, minne maija. Fuck, mä olen kahe tulee vähän. Tule maija, tule maija. Mä ei saa, mä en niin joku. Mä olen bensukassa. Ehkä mulla katteet. Mä ei saa, mä hiilin, mulla on 7. Kellatorni juures on 4 tyyppi. Jaa. Mä tiedän, ja takapuoleen. Takapuoleen yks. Siin samas meie kõrval ajas, teie kõrval ajas on üks tüüpi. Tagumine hiilib ennast, jookseb ära. Aga selle pärast murtsiga. Aga ma ei saa tulla. Bensuka poole näete või? Bensuka pool... Bensuka taga on tühi praegu. Ma ei eemal tõeda. Jookseb, üks tuleb, ta on bussipeatuse taga. Bussipeatuse taga on jah. Aga üks on kohegi siin kõrval majas. Punasest järgmine maja peaks sisse siin. Vaadake, et ta punasesse tagant ei tule. Tõrna, ma olen bensukas, raiski üksinne. Sa võid ise campsite ei taha tulla, kui sa ei campi. Ja üks on siin kõrval majas, tuleb välja. Nägin. Läks üle tee. Üle tee punasesse läks. Jah. Fuck, ma olisin kohe täiet. Tee lasta või? Kõik on rõtti. Tuli välja. Ja tuleb sisse. Kaks tükki. Kus kohes, uks ees. Vähem, väga veel. Jaa, oot. Üks maas. Heili, tab ära taad, üks on veel. Täpselt. Nad on maas, jah? Üks on veel. Ma tulen, jooksen. Väljas sai maha. Ma jooksen maja taha. Palju me ära on heilid. Mina võitsin kaks. Mina ühe. Ma võitsin vist kaks, või? Siin on punane autoga teist terve. Kuskil veel? Peatänava peal tundub. Jaa, kuskil seal pole küll, aga... Ah, mendika juures. Kellatorni juures. Mina heidan autoga. Mina. Kellatorni juures, jah. Tuleb tänava peale. Tuleb. Maas. Rohkem ei tohiks olla. Mis asja? Nad oleksid seda kaugiku õhku vabalt lasta, nad ei lasnud. See kord AK tasus küll ehk ära. Ma sa ikkik kuulis katse.